hongja ke se atum pen pli pg la pen trok UG semester atum aphan ingdeng troxy farewell celebration ajai mek padopon hongja hithi ki mi along kido assam sahiyat sabha bhawan along aru achiklo niphai inkoi raisi arni hongja ke se atum pen chepatir pi pon si non pli pg la pen trok UG semester atum aphan ingdeng troxy farewell celebration ajai mek padopon bangso amai hongjai KSA president akihai Cleverson ronghang lapen mai chepa hempupon bangso amai along chetong dun aluhi aman pen ka chetong dun RTU assistant professor khai pi ni etso timung pi hongjai KSA ex president akihai clear dap terang ex general secretary akihai Bijoy ronghang RTU general secretary ahi dini phangcho lapen union body atum chetong dun voice over la sonsi kedam tang suri hinira krepho aningkan pen bangso farewell jai mek dengpon ken chengsilo sonsi non celebration bomb bang bom si peneng anke ingdeng troxy ke choklo la son ada por phai cap am apor pensi ake hai clever son ronghang welcome speech pipon pensi mai pangcheng ponlo adun thu hong jai ke se atum abithung atum pen welcome song lun lun thu la pen bangso amai along chetong dun aluhi atum pen mesen alam non charlie bomb ahut aphan than mum tekang si mai mesen pen pachun ponlo hong jai along karbi hemtun ake hai Dr. Turam ronghang pen nong e sompon lo la pen asaita pangcheng pen ington thukok abangke chokche puthot bangso karbi hemtun ako puthot saideng pontu akimi aran pontu ji aphan hongjai KSA atum pen KACC CM akai Dr. Turam ronghang aphan chunuri pon athema hongjai KSA atum kachingwa chingsai ji aphan sitame asai hem ave det pen kedanglok komat ni jongsi hongjai hospital along kiso chewan sitame sang pakok pakak adim ave det pen ajok sung pik puta hongjai KSA atum abithung pen chuningri padikrim lo dongka mukam pen great son timung nangkelo abirtak apeng si kato ko be karbi ada kata kardong pa jili klo ni men lage sami nek so ki mo la pen hot tini alam the ke la pe to je ni to madak pujai KSA karbi student association kan the seven server program ki pon la so thak kan so thak si ane la so program ki pon lo la pen kachingwa ya lam the ke abidalo no the student kun kon si mane kachipari ni ji ma la pen live long listen la hui hai lang si kan ko kan jo alam the ke thang ba jar lan so kami tadi tu press mati berangkat teman-teman ne according ne dat ini nak tuan kadang pun kami alam ya do elo mepet ni la indeng UG 6 semester la PG 4 semester dengan kerja saya mana server tolong itu nang nasrab dun mana laksa program tolong nasrab dun atum boh laksa program mana di nasrab dun atum boh ni program mana tolong laban kenahan dak laksa student association lah hojai atum members na jinglok laban dak bajarok sebelum mencari kumlah student teman dan sekalek lah punya contribution lain di program mana ni lo media ko te dun han ni tum hojai lo Charlie asong along kini labang sa may long ito mo tayo po lalo anikan rang pustame nilitum ladak saya mo doan pustame nilitum mithang student hijan lapen nilitum along itu manachara dun pensi hai saya mo pachunlo kasi nilitum long subipi ka themne nilitum long fun tawe anikan rang da mithang chirung lapen banglong chora pachang dam performance nilitum kam chirung lapen nili si kachini kan tum jesmet pet nilitum kaching honai Dr. Turam ronghang saraphan hojai long nilitum karbi hemtun alang lisi foundation lo lapen lapu kim kidat an bukali putela anu jogan ke som lo same la bangso detna pia bang ke saimo ington kok su theklong lasi nili tum karbi lo Charlie song pen alang di phan choro tuning ri lo la bangso sai non ka pachun thui phan ake mane nilitum karbi anglong pen ke bang smet pet nilitum west karbi anglong lapen east karbi anglong pen da hojai lo Charlie pen jenglok nilitum long kiso ka chewan pustame nilitum long boha we lapen nilitum long non karbi lo Charlie nilitum student wan bu same ka chingwai chingsai din bu same nilitum awe nilitum
la nilitum kido abo halong nilitum chingrum si nilitum kachingwai la si nilitum hemtun bangke kenang sodlo layong si chunu pangte nilitum saya mo anbu sa nilitum joy ke pon la pen karbiang long pen ke bang